Inkuyog ni Jesus da Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Ket is-isuda simmang at iti maysa a bantay. Ijay nagbalbaliw ti langan ni Jesus iti imatangda, nagranyag ti rupa na akas iti init. Ket pimmudaw dagiti pagananay na akas iti lawag. Pagamuan nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Bimmalaet ni Pedro ket kinunana, Apo nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy. No kayat mo mangipatakderak ditoy ti tallo a kalapaw. Maysa para ken ka, maysa para ken ni Moises, ken maysa para ken ni Elias. Madama pay laeng agsasaon ni Pedro idi nagparang tinaranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timek anaggapo iti ulep anagkuna. Daytoy ti anak ko adung dungwek apakaayaywak unay. Dumngeg kayo kenkwana. Nagbuteng iti napalalo dagiti adalan idi mangngeg dati timek. Nagpaklebda iti daga. Immasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo kinunana. Di kay agbuteng. Idi timmangad da awan sabali anakita da no dilaeng ni Jesus. Awan pangibagbagaan nyo, tinaimatangan nyo, ibagayon tulaeng daytoy kalpasan ti panakapagungar ti anak ti tao. Imbilin ni Jesus kadagiti tallo nga adalan na idi sumalsalog da iti bantay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken kao Kristo. Good morning. Makamkamatay kay samutin. Good morning. Makamkamatay. Ada, idi ubing kami. Diya ka muna, dapay mga aramid tata. Doon sa pay mo, ita medyo interior. Tinapupuutak nga aramid tilalakay, idi ayan mi idi. No, kasjay nga daytay mangrugin nga aglami isti parbangon. Nasapa dagiti lalaki ta ugali mi nga dayta mannalon ket no nagtuang di sikkawil kun adak sikkawil lang nga matur amoy ti sikkawil in English nya ti sikkawil biruken yung taon ke no nagtuang di sikkawil kun adan amo dagiti lalaki bumangon dan kano nalpas nga kape or agkakape da tikas kastada man di ayan medika agu urnong da di ayan ti asideg ti baod ti nuang nga agtutugaw amuyo ti nuang lamuyo mangatan kay di baod na adu dagitay sobra na nga nangan root garami dagitay medyo nagango nga takina puuran da di jay iso ti ubrada ti bigbigat agi inudo amuyo ti agi inudo in English chimney kunana nga tanata pag inudwan nga rod agi inudo da nga agtutungtong handa nga mamaritis dagitoy nga kaslakan niya yung nga kadako nagsasarak kayo biag ti tao ti pag-istorya ni isuda agi istoryada kadagitay maipapan kadagitay paspasamak idi nga tapnohang nga malipatan is istorya enda kala ko majay nga to ti umbog ya manipod ya tampog aging gadya San Jose di jay kami nga bantay ije nga to na kalbo ngam idtoy site isulaan ti ayan ti kayo manmano ti kayo ti nga to katis istorya anda giti lalakay idi anda kanu napan naganop idi naala da jog sa pugpugan da kuman in English puuran puuran dan nagkulagtit da jay og sa nagtaray keday jay gayang nga naposkol kanu ti kayod jay di kada kawkawayan keday jay og sa adda kanu na isapit nga mao puuran nga pagsungrod nga bulo nagtaray iso nga nauram kadu jay tok-tok ti banta istoryada no agtutungtong da iji ayan ti temtem wenno ayan ti anya na dapayan kunatayo kung kunatayo kasdiyan kala ko madayjay awan nang isurat da yang istorya ngem na ipatpatawid agingga kadakwada that is oral tradition dayjay ti bagbagana nga oral tradition awan nang isurat ngem istorya dananang kintatan or kaya adda kanyami kadda tugot ti angalo kunami adda daytay haan nga matat siya nga ubbog tugot ti angalo jak amuno kasano kadakkel ta angalo mamalagi ti istorya ni angalo nakakita tinapinarang tay jay mabagbagi na ket nakakita tinapinta sa babae kang imato isong handa na kabalasyo di baybay
Diya ka mo, istorya yung tumad. Kakas diya is istorya, oral tradition diya, haan nga nakasurat ti libro, ngam oral tradition, kana ko impas-pasada, ti manuha henerasyon, babaen ti is istorya. At danto pag-ungkin bakas, diya insurat dala ang ti libro, ngam, diya amuyo da ti Biblia, kas diya nagdalan iti oral tradition. Haan nga idinagunga rin ni Apo Isusan, automatic nga nagsurat. Dagiti adaalanan, uno saan idi si Biblia i-record haan. For how many years nagdalan iti oral tradition ti Biblia tayo? Kala ko madaytoy, dati presentation dati panagparang ni ay panagbalbaliw tilangan ni Apo Isus iji bantay tabor, agpapada da atabor. Agpapada da nga imuli iji bantay description da napan nagkararag, nagbaliw tilangana. Ni Matthew, Mark and Luke, Matthew, Lucas, Marcos, Lucas, agpapada dati presentation, ngam adda nagdudumaan da. Anya nagdudumaan da. Kuna ni Pedro, imuli da jibantay, kala ko imuli da iji tapaw, mapanda agkararag. Agkarkararag ni Apo Isus, nagbaliw tilangana, nagranyag. Kuna ni Matthew, ti imbagana, ti panyanaganan, nagbaliw tilangana, pimmo daw ti pagan anay na akas itilawag. Ni Marcos ken Lucas, anya ko na makasisirap alawag. The same, nga makasisirap alawag. Kakuna ni Matthew dit ay no, iti San Matthew kuna ni Pedro, apo kayat mo amang ipata derak. May sana ni Pedro. Kayat mo amang ipata derak iti kalapaw ditoy, may saking ka, may sakin ni Elias, may sakin Moses. Ngam no basaan da Marcos ken ni Lucas kunana, kayat mo amang ipatakder kami. Tatalo da matakadwa da jehaan. Nagduma di imbaga ni Pedro. Anya di os tatangarod. Idi manan sumalsalog da kunana, idi nagsasaupay lang ni Pedro kunana at datimot nga naggapo sa dilangit nalangeb ti napudaw nga ang ulap kunana daytoy ti dongdongwag nga anak ko. Dagiti duma daytoy ti ay daytoy ti ipatpatid ko nga anak ko di maysa daytoy ti dongdongwag awan dagiti duma awan di imbaga da nga dumngeg kayo ken kuana awan di duma. Kaya nangarod nga sa uwan gapot at diferensyadan mistaken di Biblia hanga napasamak no. Adda nga mapanagnakan nga nagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus ijay bantay gapo di nagdidiferensyaan di presentation dagiti tallo nga ebanghelista. Taapa ya nagnangarod ti oral tradition idinalpasen di jay panagungar ni Apo Jesus awan pay nagsurat ni Matthew nagsurat handa pa impagpablaak inlumlum da aduma tinagsurat nga daduma nga handa nga inawat Gospel of Peter, Gospel of Thomas handa nga inawat isu nga kuna tayo ti Biblia tayo haan mo nga ibaga nga daytoy laeng Biblia isut masurot maisalakanen ko na dagiti daduma nga kaarubayo awan ti serbiti tradition haan before nga naisurat nagna iti tradisyon, nagpipinasaan da a pinagtungtungtungan ni Jesus, natay, nagungar, ni Jesus, napandinitok-tok ti tabor, nagbalbaliw tilangana, ni Jesus, napanijay bantay ulibo, naglingot iti dara, ni Jesus nang pagungar tinatay impasa-pasa dati mano atawan dayjay ti oral tradition isu nga sakbay nga naisurat ti Biblia na ibipaspasa babaen ti pagsasao panagsasao nagtutungtungan da isu nga tattakitaan tayo apay nga nagduduma presentasyon dagiti tallo ngamin linagip dalaengen kun anak ko maniro ni Marcos ka daytoy ti dongdongok nga anak ko haan na may mayat di panang present na nagsurat mo ni Lucas haan na may mayat di panang present na kastoy dayjay taha nga eksakto nga dayjay iso dayjay napateg ti oral tradition ken anya naganan may maysa nga pasamak may maysa ibagbagada nagbalbaliw tilanga ni Apo Jesus ura duduma ti presentasyon may basta nagbalbaliw tilanga ni Apo Jesus.
Dahil jay ti piyesta na tapno maawatan tayo. Tanong mo inton sa bali atawan, sumaron na tabon sa bali man ti presentation nan. Tapno maawatan tayo, may sa ibagbagada, ngem may sang event. Nga duma-duma panangiparang. Dahil ti piyesta tata. Anya tinaaramid. Ulitin tayo. Simmang atta ijay bantay. Mapanda ag kararag. Nagbalbaliw tilangana. Anya ti kadakkelan nga mensahe ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus. Imparang na, impanamnaman na ti balaygi. Abaken tayo to amin. At the end of the tunnel kunana, there is a light. There is always a light. At dalat kasilaw, kalpasan ti tunnel. Kanukit kitaan tayo na i-apply tayo, itibiyag tayo kakabsat. Uwan. Namanya ti rumbang aramidan tayo, umuna ag sakripisyo, sumangat ijibantay kalbaryo. Agrigat ka nga umuna, tapno adda tilawag. Nga mabaling nga lawag adagusan. Kala ko mano kaya mo ti agpabasa, kaya mo agbasa. Sumangat ka ti kalbaryo ti panagbasa. Tapno agbalaygi ka. Kaya mo ti, ang kala ko makaya mo maagasan. Ikaw na ni doktor, ang kaunay, dagito'y tabtaba, kada na apgat. Ang mabalin pala, kinagpabunyag man siya, kaaro ba main? Among nga high blood ka, di ka magsakripisyo. Tapno lumain ka. Ang ibagbaga na dito yung ati panagdalyasat tayo dito yung lubong kakapsat, masapol nga sumangat tayo iti bantay. Anya ti purpose na, nga na isimmang adda, prayer. Iso nga ti panagbalbaliw tilangan ni Apo Jesus, sacrifice and prayer in sacrifice. E di aglulwalo dan, kitaan nyo ni Apo Jesus, tunggal kaya nati agkararag, agay sulay, kaya nati agmaymaysa, kaya nati mapan iti bantay, mapan iti awan matagtagi tao. Tapno adda pa nagbalbaliw, kasla dahi tayo, simmang adda di bantay, pagamuan nagkararag. Kasi magkanya tayo. Masapol nga, ag-effort tayo, Tapno adda pa nagbalbaliw, anya nagiti kayat tayo nga agbalbaliw. Nagado, ada problema mi Apo, ti pamilya mi, agpang ka agkararag. Apay nga haan nga ko na kumani Apo Isus ka, iji ko makangitingitan ti igit ti kalsada jay Jerusalem, kung ano kumaka, ito'y tayo agkararagan. Mabalimot. Haan, apay nga masapol nga mapan, kasi magkanyayo. Apay hanyo nga bigbigan nga dati iyo umayo tatta dito'y unag ti simbaan ka, effort iyo nga umay agkararag. Umataon Apo si kaban di agkararag. Apay di hanyo nga bigbigan nga di iyo umayo payla dito'y ka, effort mo nga mapan agkararag. Oh, mangmangagyaw. Kita tayo bigat agkararaga, kaya ayan ti Adoration Chapel, pagamon bimaya ka bakti tudon. Ala po ko na, sigurado dagitay timbangat ti abot ti agong na, handaman makimisa dagitan ko na. Nagsulay tagto daw ko na, handaman dagitan. Ngam adulat na tayo mas napaya, uray nga rod na adda todo, uray adda bagyo, nga di pusong ka, tarigagayang ti mapan agkararag, ngamin kayat mo nga adda agran yan. Isugar niya andakan to, jay sakripisyong, di jay rigat mo, di panang sakripisyong, jay oras mo, panangitig mo di oras mo, adda kayat mo agranyag, anya dagi jay. Apo sulbarin di pamilya, di problema. Apo kayat ko nga makagraduan, makabasa. Apo kayat ko nga agbalagi ko mamot ti board exam, monobar exam na. Umayat agkamang. Apo aduti kayat mi, makalong aw kam kumamot iti biyag. Isugaro di effort tayo nga may adda tayo ditoy. Nga sinanama tayo iti panagranyag. Sinanama tayo nga addan tulak ta panagranyag. Uray no, agdaldalyasa tayo ti kangitingitan ti panubok, sakit man, problema man, pakarikutan man, stress nga kaslahang nga maikikat, agsisilpo a problema nga kasla, awan gundaway tayo nga umangas, addan tulak ta panagranyag. Ngay sakripisyong ti umuli ti kalbaryo, iti tabor, ti bantay, iti biyag tayo, addan tulak ta panagranyag. Anya dijay sakripisyo ken kararag. Idi ko nagkararagan, kunana ni ay naglawagan ti nagbalbaliw ti langan ni Apo Isusan, kunana ni Jamay sang ebanghelista makasisirap. Ti kunana makapurar, tagalawag mo dayay. Kunana mo't nakasilsilap, nagranyag, awan ti kapudaw na dito'y daga, kunana. Idinalpasan, anya ti kunana ni Pedro, it's good to be here, it is good to be here, kunana.
Nagmayat yadad to'y apo ko na ni Pedron. Kaya mo agaramid ha? Sa baling evangelista agaramid kami kunanan. Anya ti kaya nan, haanan kayat ti agsubli iji Jerusalem, numabalbalin ijay dan. Di experience da nga rod nga nagpintasan, numabalbalin agyan dadyayan. Kanya ti kunan ni Apo Isus, anya ti kunan ni Apo Isus kadakwadahaan, masapul nga agsubli tayo, ituloy tayo di trabaho, di misyon tayo, mailan sa aktupay, mapapatay aktupay nga masapul nga agsubli tayo, ijay naggapuan tayo, haning nga mabaling agtali na agtay ti tok-tok ti bantay. Kakasjay matlaan kanya tayo, anya ti kunana. Dahito iti dongdongwag nga anak ko kung nati di boses ken ni Apo Isus. Dumngeg kayo ken kuana. Dumngeg kayo ken kuana. Tapno makiranod tayo tumot iti panagranyag. Masapul a dumngeg tayo met ken ni Apo Isus. Kas ano dumngeg ken ni Apo Isus? Agsubli tayo di inaldaw abiyag tayo. Dumngeg tayo ken ni Apo Isus, tapno makiranod tayo met itiranyag iti biag, anya ti dumngeg ken Apo Isus, the commandment of love. Adda kadi ayat no dendenggam jibilin ni Apo Isus, no tongtong palam sursurutem ni Apo Isus, the commandment of love. Adda kadi ayat nga maiparpari na. No managin bubukod ka, hangkapay nga nalawagan. No nakita mong tilawag, kas pangarigan kumada kayo nga naparaburan nagbalaygi di kiti anak yon, nagbalaygi kayon. At damot na kiti napanti sa bali nga lugar nga nagsakripisyo para kada tayo, nagbalaygi imangat gibiyag tayon. Agsubli tayo no si asino tayo, tinagrigat magamin ka, Allah, adda nakaadalan, nay, manglangit-langit mateng kinat berets matan. Naka-abroad di anak nanay. Wow! Imimas ti si dada, pimuraw pa jerupa na nagbalbaliw at talaga. Kinat berets matan. Kaslama nakaraman abaan, aan. No naglawagan, pinaraburan nakatilawag, agsubli ka no si asino ka. Parparaburan nakala ni Apo Diyos. Agayat ka, iburay mo, itulong mo nga ron. Ketika aron nga kunakon ka, Allah, kasla ka lang nakaadal, uwan adamo, diploma mo, Allah, si kamot ti ka nga ngatuanan. La ka nga tumlat at ito mayab tapal, si intanda ka. Tagunggunam. Isu di dyan na naparaburang ka, the commandment of love, anya ti kunana, tamakiburay tayo, tulungan ni kabisa mo. Alangunam ni kabisa mo, sino, ay, lagi ti gagayim ni Apo Isus ng pangpangruna na, lagi ti ibagbaga tayo, a prostitute. Dagi tayo narugit ti panagbiag na. Dagi tayo agkukutel nga awan mangayat nga mangkadwa. Iso ti impang pangruna na. Dagi tayo agproblema nga discrimination iti kultura. Gaputa Samaritano ka. Haan nga kayat dagi ti Hudyo nga kadwa na. Anya ti kunana. May kauminom ka ti danom. Nga agnanayon nga haan nga makaited ti. Haan nga mangtidking ka ti patay. Kasi mat ano. Nalawagan na kan ni Apo Isusan. No nagranyag king kan. Automatic mission mo, agsubli ka iti mission mo, haang ka nga tumaytayab, haang ka nga kinat berets. Nga kasla mo, dahil nakangato ka, nga kasla mo si kasi sa siglatan, agsubli ka ti mission mo. Amo yun o, itid yun dahil nga mission, dahil pa nang surot kini Apo Isus, ibagak kada kayo, nang runa kada kayo nga nalaing nga agmilat-milat, tirupropa, ureha mo milmilatan tarupam. Alapadasin nyo ti agayat nga rin napudno, agranyag. Urehan kayo nga, urehan nyo nga, na kayo magaming ti kaya yung mga panagbalbaliw tila nga, tuladet ni Apo Isus, puraw, wala, second, mano nga tapal? Foundation. Danto pala dati kasta-kasta na. Kiday nga nagatid, di ka pala kasta-kasta ta, kiday mo ta makaamukan. Kasi mo ti kaya yung external, no. Dito external nga pa nagbalbaliw tila nga, mapunas, nagdaramos ka, kaslakan to burilyan. Ngam no nadalos di pusom, sumursurot kini Apo Isus. No dayta adda ayat mo kadagiti tattao, awan ti umpanen na, awan ti kuana, naranyag. Tiranyag, tirupa, agapudtoy. Kasla nagungar. Ngam no, nagngisit na kararuam, nakaagagom ka, nagaduka apam.
Nagpabunar ka, dagiti la, nakabagti nanginginat aw-awisam, tada pagyan ti igaduda, kung kunalit ka, dagiti kaarubang nga, nakanumnumo ko, uy, tingka ijay. Ngisit ti kararwana. No. Ala, damot agagayam ngam no, haam mo mapagpapada, no, adda pilpilyam ti ayatem, ay nangisit akararwa, ang agran niya. No managagom ka, nang runa ti makan, agnisit, ay nangisit akararom, aging gaping agnisit ako dil mo dimat, agday diabetes kanton alo, nagnisit to, dagitawa mo na paya kinarawod, kinaagom. Iso ano kaya mo agranyag, na paraburang kan, itong palom ni Apo Isos, dumngeg kayo kin ko na iburay mo. Tulungam ni kabsat mo. Linisam tapusong pagranyagam, tumulong ka kini kabsat mo. Automatic dahil nalawag taro ka. Anya pa iti mabalintay nga pagtulatan, amo yun ni San Juan Vianney. Patron dagiti Paris Priest. Intellectually haan nga marigrigatan iti seminaryo nga makaruar. Iso nga di obispo na, impan na dyan, sulsulina. Takabuteng na ngam. Ti sirib ni San Juan Vianney, ti sagot kanya na, ti wisdom nga napan kanya na, haan nga dagitay sirib, ti binasa nga inkabesa iti liblibro. Gapot iki naman nagkararag na, naikan din isang sangayan nga laing nga mangumpesar, sagot ti panagdengeg iti konpesar, dinarok da di ayan na, pimintas di lugar, dagiti na madi nga aramid ijay, prostitution, murder, amin, nadalusan, nagranyag di lugar, anya tinaramid ni San Juan Vianney, imuna kararag. Sana imburay, imparik na nga adda ni Apo Isus kadakwada, nagbalbaliw di lugar. Iso nga dahito ako ti tapno agranyag mat, urain niya problema, urain niya sakit, urain niya nga pakarikutan. Addan tulak karanyag, anya ti umuna, sakripisyo ken karara. Kano na paraburang kanta nagranyag kan, surutom ti anak na iwara gawag mo. No maaramid mo dati, haan nga dati kina managing bubukod ka di ang puso. Narigat kina managing bubukod a puso. No tiba ka makaraing tayo tibigat ka no, ti mapanunod mo ka, kas ano nga makatulong kini kapsat ko. Kas ano nga maiparik na kadagiti tattao nga adda ka Kristo. Agranyag di yan. Dadta di, automatic di yan. Nung tata nagsakripisyo kanya, imay ito na santon amisa. Intadyo di orasyo, apay nga bigbigan ni Apo Diyos dayta, kang runaan na apay hanga granyak, awaten ni Apo Isus iti nasantuan ako munyon. Hampay la granyak taperi nam, hang kapay la makaginawa nga agawit. Inawat mo ni Apo Isusen, punasan na tibasbason tilubong. Haan laka nga mortal sin ato, no mortal sin ato, you have to confess, umay kayo confess at kinapupadi, wano mapang kayo. Ngamnohaan nga nadagsan, kaya na apunasan, hangka di nga nagranyak tarik na. Dato panangawat mo kinkuha na kalpasan dito na santon amisa, haan nga nga agran-ranyag, di kaya mong sama ka detay, sumilsilap ka nga masisirap tilugan, masabat mo, haan mat adad to'y adya pa nagranyag. No nawaya-waya ang kamadamdaman, ituloy mo agawit ka, ranyagam tilubong. Sino ayat mang ranyag tilubong no, hanggang kayo kinsiyak. Sino ayat mang pasip nga tilubong, pasip nga tilubong. Chismisam tap no agura da, paspasip nga tilubong. Irurumon mo tagsakit tinakam na, paspasip nga tilubong. Agumang tap nagsakit nakam na, paspasip nga tilubong. Ngam na itit mo ti kapyapan nakaawat kin ayat, babaan, tataawatan tayo na santuan ako munyon, lawagan na tayo, ranyagan na tayo, tumulong nga mangiwaragawag, hanggat di nga roman ranyag tilubong. Ngam tayo ko na akon, uray ko munyon ka ako munyon, no takararam nangisit, kurarit tulak tatarupang, nairot tulak ta, no hamo marik na ni Apo Isus, tinapudpud na santuan ako munyon, nairot tulak ta day tabiyag. Ala kakabsat, naparaburan tayo, naikantay ti gundaway nga umay agranyag. Ranyagan na tayo ni Kristo, iburay tayo, itulong tayo. Babaan ka na tayo, tulungan tayo nga agranyag met, tibiyag dagiti kakabsat tayo. No mair-irotan da pailaan, ala ka tumulong tayo, ay sungarod ti misyon tayo.